Nyob zoo na ib tsoom saib na, hnub no peb tuaj mus txiav taws na, hnub no na tuaj mus txiav taws ces ntxhab ntxhab ces pov li no xwb na. Pov pawg lug li no na. Ua rau puag hauv no, txoj kev nyob puag hauv cov qab toom no na. Ces yuj tas no xwb na. Phom dim ib tug mos tshis tom kuv na, ces kuv tau kom tuag kiag tso na. Yuj tej ya loj no na. Pov no xwb na. Kuj yog nyuaj kawg kiag na. Tsis ua los tsis tau lawm ces lam ua xwb na qhov no. Ob leeg no maj mam yuj ib yam zuj zus no xwb, sib laub sib lug li qhov nej pom no na. Cov taws yog cov no na, txij kiag qhov no, nram no, sib laub sib lug li no puag nram no na. Kawg nkaus puag nram no tuaj no. Ces txoj kev nyob hauv txoj qab ntoo no na, txoj qab ntoo ncuav na, nyob hauv txoj qab ntoo na. No sab tiag tiag na, kuv yuav ko lawm pem txoj kab uas peb pov pib, qhov pib pov los mus na. No na, txoj kab du lug no na, txoj kab na. Pov pem no na, puag pem qhov nto plaws pem pom pom ntuj no los lawm. Puag pem cov hav zoov kawg nkaus no twb pom txoj kab du lug lawm. Puag pem no los, pov hav kab no los mus na, kab du lug no. Sab kawg nkaus, sov thiab mas sab tiag tiag na. Tshuav pov ob lwm ntxiv thiab mas thiaj tawm hauv kev na. Saib no xwb na.